Hola, soy Ivana. Helo, fi yw Ivana a dwi'n 10 oed. Dwi'n byw yn Alta Gracia a dyma ni yn y blanhigfa coed coco. Mae Ivana'n byw gyda'i rhieni yn Bolivia, sydd yn Ne America, ar ben draw afon hir a elwyr yr Amazon. Mae Cymorth Cristnogol wedi helpu teuluoedd yn yr ardal trwy fudiad o'r enw CIPCA I ofalu am y fforest a thyfu llawer o gnydau gwahanol, fel bod gyda nhw ddigon i'w fwyta. Yn y fforest, mae teulu Ivana yn tyfu coed coco. Defnyddir hadau'r coed coco I wneud siocled. Does dim ffrwythau nawr. Dim ond yn Rhagfyr ac Ionawr mae yna ffrwythau. Dwi'n torri'r brigau bach o'r goeden er mwyn cael mwy o ffrwyth ohoni. Nawr, da ni'n mynd I blannu coeden coco. Dwi'n plannu mwy o goed fel bod ni'n cael mwy o ffrwyth. Dyma'r hadau sy'n gwneud y bloc a dyma'r bloc wedi ei brosesu. Mae hwn yn cael ei grasu er mwyn ei droi yn dabled fel hyn. Gyda help CIPCA, mae teulu Ivana yn cadw ieir hefyd. Mae nhw'n gallu gwerthu'r wyau a phrynu pethau sydd eu hangen arnyn nhw gyda'r arian. Mae Cymorth Cristnogol hefyd yn helpu'r gymuned I ffermio defaid. Cawson nhw 20 o ddefaid, ond nawr mae'r praidd wedi tyfu'n lawer mwy. Dyma ble mae'r defaid yn byw. Mae'n anodd dal y defaid am nad yn nhw'n stopio symud. Ioca yw hwn. Da ni'n mynd i'w rhoi i'r defaid. Mae Ivana yn hoff iawn o'r defaid, yn enwedig yr wyn. Mae hi a'i brawd hi'n Ramon yn helpu gofalu am y defaid trwy gadw golwg arnyn nhw pan maen nhw allan yn bwyta gwair a gwneud yn siŵr bod gyda nhw ddigon o ddŵr i'w yfed. Fynesa yw hon, mae'n 8 oed. Da ni'n ei gwerthu a phrynu beth sydd ei angen ar y gymuned. Mae Ivana'n gorfod rhannu'r gofal am yr anifeiliaid a gweithio yn y fforest, ond mae'n brysur mewn ffyrdd eraill hefyd. Dyma'r ysgol. Hoff bynciau Ivana yn yr ysgol yw mathemateg a Sbaeneg. A phan fod ganddi amser yn sbar, mae'n gallu mynd I nofio yn yr afon, neu fynd gyda'i ffrindiau I fwynhau diwrnodau marchnad a gwyliau. Hwyl fawr a diolch yn fawr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau.